Сарсыардаттан сырдык санаа арыаллаатын барыгытын күндү көрөөччүлэр Сахабыт сирэ үтүө сарсыарданан дорооболорун! Үтүө сарсыарданан саҥа күннэн күндү биһиги көрөөччүлэрбит бүгүн эһиэхэ анаан биһиги Дьокуускай куорат доҕордоһуу болуоссатыттан аһаҕас эфиргэ тахсабыт. Онон оттон биһиги доҕордоһуу болуоссатыгар билигин быһа эфиргэ тахсаммыт сэрээккэл дьон-сэргэ сэрээккэлии сылдьалларын көрөбүт. Итиэннэ кэлии барыы үксээн элбээн эрэр Дьокуускай куорат дьоно-сэргэтэ уһуктар, тимир көлөлөр даҕаны элбэ элбии тураллар. Бүгүн күнү көрөөччүлэрбит ыам ыйын 17 күнэ нэдиэлэ күнэ бээтиниссэ эһигини кытары Евгения Арьянова уонна Петр Кулаковскай. Дьэ бу күн историяҕа туох чахчылары хаалларбытый? Бүгүн электросибээс уонна информационнай общество күнэ. Бу күн 1801 сыллаахха Санкт-Петербург куоракка улуу полководец Суворовка памятник туруорбут. 1861 сыллаахха физик Дж. Максвелл ньыматынан өҥнөөх хаартыска тахсыбыт. 1928 сыллаахха Амстердам куоракка тохсус сайыҥҥы Олимпийскай оонньуулар ыытыллыбыттар. Уонна бу күн 1998 сыллаахха Московскай Кремль иэниттэн улахан кремлевскэй кылааты булбуттар. Бу курдук олус интэриэһинэй чахчылардаах бу бүгүҥҥү күн. Ото Дьокуускай куоракка билигин былыттаах, уларыйа сылдьар былыттаах, бөөлүүн түүн ардаата. Уоннаттан биллэн турар тыаллаах, тоҕо диэтэр өрүспүт уста турар, мууспут бара турар. Онон эһиги бу өрөбүл күннэргэ таһырдьа айылҕаҕа сылдьар буоллаххытына халыҥнык танна сапта сылдьыҥ диэн сүбэлиэтибит. Доруобуйатын харыстаныҥ. Оттон билигин халлааммыт туругун күн-дьыл билгэтин көрөн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 8-9, күнүс 10, соҕуруу улуустарга 3-4, күнүс 8-14 градус. Илин эҥээр 8-13, күнүс 14-19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1-4, күнүс 12-15 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан 5 градус тымныы, 13 градус сылаас, күнүһүн 1-22 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, 8 градус сылаас уонна күнүс 7-22 градус сылаас буолуоҕа. Халыман Билиир 9-11 градус тымныы, күнүһүн 5 градус тымныы, 15 градус сылаас. Дьаҥга 5-8 градус тымныы, күнүс 1-4 градус тымныы туруоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 9-13 уонна күнүс 5-11 градус тымныйыаҕа. Оттон Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан температурабыт 9 градус сылаас. Салгын баттааһына 704,5 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэҕэ диэри тыаллаах уонна күнүһүн температура 15-17 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дьэ ити курдук оттон бүгүҥҥү күн күн-дьыл туруга итинник. Биир идэлээхтэр махтанабын. Онтон дьэ бу доҕордоһуу болуоссатыгар сарсыарда 6 чаас 30 мүнүүтэттэн онтон доруобуйаны чэбдигирдэр зарядкалар ыытыллаллар. Дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр инструктор Валерий Иванович Готовцев үтүө сарсыарданнар. Үтүө сарсыарданнар. Дьэ Валерий Иванович бу дьарыктар, эрчиллиилэр, зарядкалар хаһааҥҥыттан саҕаланнылар? Уопсайынан бу уже хас да сыл буолла. Куорат устун бу площадьтарга наардох зарядкалары ыытабыт. Мин буоллаан хэттис ахсыс быһылбын ыытабын. Сарсыарда алтаҥаттан хэт аҥаарга дылы туох баар баҕалаах дьонноро кэлэннэр манна бэйэлэрэ кэлэннэр туох зарядкалыахтарын сөп. Онно буоллаана дьэ примерно Сигун, Ушу мин оҥотторор упражнениеларым, тайзи упражнениелара. Ону бэйэм мунньаммын дьоннорго сөп түбэһэр гына оҥотторо сатыыбын. Ол зарядкаларыны. Онно Валерий Иванович, онтон бу Дьокуускай куораппыт аҕыс аҕыс сиргэ буолар, ханнык сирдэргэ? А, да мин билэрбинэн булана Туймаада стадиоҥҥа буоллар, площадьтарга площадь Ленина, площадь Дружбы, циркэ иннигэр буолар. Тэсэ хас да сиргэ куорат устун бу күн аайы алтаҥаттан хэттэ хэттеттэн примерно дьон дьоннорго сөп түбэһэр гына туох зарядка оҥоттороллор. Аны билигин көрөөччүлэрбитигэр аҕыйах эрчиллиитэ көрдөрүөххэ. Дьара мин аҕыйах упражнениены көрдөрүм. Биир үрдээччи упражнениены ханныга диэн аналлаах. Көрдөрүүм эрэ дьара маннык турабыт. Илиибит көнө, вытягиваемся, уонна аргыый айдык умса эриэбит. Биир уҥаттыгар биир, икки, үс, түөрт. Онтон төттөрү өттүгэр оҥоробут. Итинник же ханныга биир, икки, үс, түөрт. Хорошо, онтон бу, бу управление иккиэннэрин холбуубут. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Дьэ, оннук гынабыт, онтон гынабыт уонна делаем выпады, аргыйады, оп, алларатыбыт, тардабыт, турабыт. Биир өттүгэр алларатыбыт, турабыт, өссө биирдэ, биир өттүгэр түстүбүт, турдубут, биир өттүгэр түстүбүт, турдубут. Онтон манныгар иллиилэр бааллар, үчүгэй баайалар. Аны тураннары курдук эрийэбин. Биир өттүгэр эрийэбин. Өссө биир өттүгэр эрийдим. Иккис өттүгэр эрийдим. Онтон өссө дракон диэн упражнение баар. Маннык тураннараммыт. Маннык диэки күүскэлим. Онтон биир өттүгэр эрийдим. Иккис өттүгэр эрийдим. Примерно это курдук упражнение. Онтон маннык тыынабын кыратык. Оп, эндэйбин тыынабын. Аллара тэрэбин. Уу диибин. Өссө тыынабын. Түһэрэбин. Онтон оп тыыллабын дьайыһаттан оп үөһэнэ манныгар арыллабын. Уонна оп аллараны. Эбин холбугун атахпынан ыгаһыстабын. Эми турабын. Оп тыыллабын. Оп аллара тэрэбин. Эти курдук примерно упражнениялары хасыарда оҥордоххутуна күнү быһа доруобай эдиэххит. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит уһуктаат бу маннык үчүгэй эрчиллиилэри оҥордоххутуна оттон доруобуйаҕыт чэгиэн чэбдик буолар. Дьэ ити курдук биһиги биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаата Валерий Иванович Готовцев инструктор. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу Дьокуускай куорат аҕыс сиригэр, аҕыс стадионнарга уонна болуоссаттарга сарсыарда 6 чаас 30 мүнүүтэттэн зарядкалыы тахсаргытыгар ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу доҕордоһуу болуоссатыгар эмиэ зирээккэлии тахсыбыт Дьокуускай куорат олохтооҕо, баһаалыста билсиһиэҕин, ааккытын солгутун. Мин Данилова Лидия Денисовна диэммин 2008 сыллаахтан бу доруобуйа тупсарыытыгар бэйэбин бэйэбин үлэлэтэбин. 2008 сыллаахха мин бастакы чэбдигирии группаҕа 50 лет Победы комплекска дьарыктана кэлбитим. Онтон онно биһи кыһынын дьарыктанабыт. Сентябрь бүтүүтүттэн бу до 8 мая ол кэнниттэн уулусаҕа таххабыт. Бу сарсыардааҥҥы маннык дьон доруобуйатын тупсарар дьарыктар буолаллара наһаа үчүгэй. Биһи курдук саастаах да дьоннор, эдэрдэр даҕаны бары ханна олорорбутунан табыллар сирбитинэн таххан дьарыктанабыт. Мин бу доруобуйа наһаа туһалаах диибин. Доруобуйаҕытын харыстаныҥ, дьарыктаныҥ, мэлдьи инники кэлбигэ сылдьыҥ. Лидия Денисовна эппиэттээбитин иһин махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон көрөөччүлэрбит көрдөһүүлэринэн Чурапчыттан анаан-минээн Тускул билгэтин истиэҕин. Табыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Үтүө-мааны сахам дьоно, ыам ыйын 14 күнүгэр Дьэримиэйэп даҕаны бэлиэтээбиппит. Бу күн сайыҥҥылыы сылаас күн турбута. Онон дьэ өлгөм сир астаах быйаҥнаах сайыны кэтэһэбит. Онтон бу субуотаҕа өрөбүлгэ Ньукуолуммут ардаҕа кэлиэҕэ. Ыам ыйын 18 күнүттэн 25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҕүҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу халлааммыт арый даҕаны үчүгэй туран баран бу кэлэр нэдиэлэҕэ хайдаар эмэттиэ курдук, ол курдук холобура киин улуустарга күнүскү өттүгэр 14, 10 градус буолсу, онтон түүҥҥү өттүгэр 7, 3, онтон бэдиэнньиккэ 2 градуска тиийэ тымныйыык. Онтон дьэ бу сэрэдэ чэппиэр диэки, кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүнүн биир, күнүһүн алта, онтон күнүһүн 16 уонна киин улуустарга Киин улуустарга билигин халлааммыт хайдах эрэ үчүгэй турар. Ол гынан баран эмискэ баҕайы бу субуотаттан өрөбүлтэн саҕалаан сөрүүкүүһүк. Ол курдук бэйдиэнньик күн түүнүн 2 градус тымныы, күнүһүн 10 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ түүнүн 1 градус, күнүһүн 16 градус сылаас буолар. Онтон чэппиэргэ түүнүн 6 уонна күнүһүн 20 градус сылаас буолар. Онтон ыла сылыйбытынан барыаҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга эмиэ билигин сөрүүн соҕус турар, ол курдук түүнүн 3-5 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 7-6 градус сылаас буолар. Ол гынан баран дьэ бу бэнньиэнньиктэн түнтэн саҕалаан манна сылыйар. Түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус буолар, оттон күнүскүтүн 17-19 градуска тиийэ кэлэр чэппиэргэ дылы. Аны соҕуруулуу арҕаа улуустарбытыгар. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга эмиэ билигин тымныйан аҕай турар. Ол курдук түүнүн 4 градуска 2 градуска тиийэ тымныы буолан турар. Онтон күнүскү өттүгэр 10-13 градус. Ол гынан баран дьэ бу вторниктан сэрэдэттэн саҕалаан манна эмиэ сылыйар. Түүҥҥү өттүгэр 7-5 градус, оттон күнүскүтүгэр 18-20 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө билигин буоллаҕына үчүгэй байхаллаан турар. Түүҥҥүтүгэр 4 градус сылаас, күнүһүн 14 градус. Ол гынан баран дьэ бу бэнидиэнньик эмиэ тымныйыаҕа, түүнүн 6, күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрдэ уонна чэппиэдиги түүнүн 6, 4 градус тымныы, күнүһүн 4, 13 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ билигин түүҥҥү өттүгэр үрдээн тымныйан турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүскүтүн 1 градус сылаас. Ол гынан баран сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 2-5 градус тымныы буолуоҕа. Онтон күнүһүн 12-15 градуска ылыйыаҕа. Онтон Халыман-Дигир улуустарыгар эмиэ температура билигин түүҥҥү өттүгэр 7-9 градуска тиийэ тымныйан турар, күнүскүтүн 4-3 градус тымныы. Ол гынан баран кэлэр сэрдэ уонна чэппиэдиги түүҥҥүтүн 5-2 градус тымныы, оттон күнүскүтүн 5, онтон 12 градуска ылыйар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар буолан температура билигин даҕаны кинилэргэ тымныы турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 14-12 градус тымныы, Күнүскүтүн 7-8 градус тымныы, онтон кэлэр сэрдэ чэппиэдиги түүҥҥүтүн 11-9 градус тымныы, күнүскүтүн 1-3 градус тымныы буолуоҕа. Аны күөххэ үктэннибит, аҕыйах хонугунан Ньукуолуммутун бэлиэтиэхпит. Самаан сайыммыт эргиллэн кэллэ. Өлгөм, быйаҥнаах сайын эргиллэн кэлбитинэн эҕэрдэ буоллун! Күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Сырыылыта умайда, күммүт эмиэ тыкта, үтүө сарсыарданан сэргэхсийиэҕиҥ, уһуктуоҕуҥ, Дьокуускайга үлэ-үөрэх кэмэ саҕаланан эрэр, дьон-сэргэ элбии турар. Оттон бүгүн санатан этэр эйполаха ыам ыйын 19 күнүгэр пионерия күнэ. Банаардаах бастакы баһаатайбыт диэн ааттаах устууну билигин сюжеты көрөн ааһыаҕыҥ. Мин харахпар көстөллөр, кэккэлээн турар оҕолор, түөстэригэр тыыннаах курдук хаалтыстара мөхсөннөр. Умнубаппын кинилэри эрэллээх, киҥнээх дьүһүннэрин, дойдуга күүстээх тапталынан сырдыыр кэрэ мөссүөннэрин. Дружина, равняйсь, смирно, дружинное знамя внести. Старший пионер баһаатай ити тыллары этээтин кытта горун сытыы үрдүк чугдаархай тыаһа, ону кытары даҕаһа барабан охсуллар күүстээх ньиргиэрэ кыһыл хаалтыстаах бүтүн дружина үрдүнэн сатараан, көбүс көнөтүк туттан турар бэйэбитин өссө күүскэ чиккэс гыннаран, сүүһүнэн оҕо чиэс биэрэн илиилэрэ биир тэҥҥэ күөрэс гынар. Кыракый сүрэхтэрбит күүскэ да күүскэ бүллүгүр-бүллүгүр тэбэллэр. Ол долгуйуубут түөспүтүгэр, бааммыт аалай өҥнөөх халтыстарбытыгар кытта бэриллибиккэ дылы буолан, кинилэр ыам ыйынааҕы тыал хоту ханна эрэ, үрдүккэ, сандаарар чыпчаалга ыҥырар төһүү сүрэхтии тыыннаах курдук долгуһуйа хамсыыллар. Оччотооҕу пионер диэн ааттанар бастыҥ үөрэнээччилэр түмсүүлэрэ дойду модун кыаҕар, сырдык инникитигэр халбаҥнаабат эрэллээх, итэҕэллээх буоламмыт, СССР диэн ааттанар киэҥ нэлэмэн дойдубутун ураты күүстээхтик таптыырбыт, дойдуга туһаны аҕалар үтүө киһи буоларга утумнаахтык бэлэмнэнэрбит, саамай сүрүнэ, дойдубут туһугар хорсун быһыыны оҥорорго ис турукпутунан куруук бэлэм этибит. Оттон ол турукка биһигини сирдииллэрэ, үөрэнээччилэр түмсүүлэрэ, пионерия уонна комсомол. Татьяна Игнатьевна Андросова олоххо оннук үтүө кэрэ аналы чиэстээхтик толорбут уонна күн бүгүҥҥэ диэри урукку пионердарыгар толоро сылдьар дьоннортон биирдэстэрэ, баһаатай. Ол аата инникигэ сирдээччи диэн чулуу мургун киһи буолар. Баһаатай өрүү эдэр, өрүү сэргэх, эрчимнээх, өрүү саҥа санааларынан умайа, көҕүлүү сылдьар. Кини хорсун, кини күүстээх, кини сырдык, кини ыраас, кини бэйэтэ дьикти кэрэ оҕо саас. Күн бүгүн биһиги эдэрчититтэн сэттэ уончатыгар диэри саастаах дьон баһаатайбыт Татьяна Игнатьевна аттыбытыгар баарын, уруккутунуу өрүү холобур буола сылдьарын дьылҕабыт үтүө бэлэҕинэн ааҕабыт уонна киэн туттабыт кининэн, киһи киэнэ кэрэтинэн. Ол курдук кини төһө да сааһырдар, история омоох суолларын көрдүүр-чинчийэр үлэтин кыратык да тохтоппокко сылдьар. Татьяна Игнатьевна таһаарбыт, таһаарсыбыт кинигэлэрэ нэһилиэк, улуус, өрөспүүбүлүкэ ааҕааччыларын чугас долбуурга ууруна сылдьар кинигэлэрэ. Быйыл күһүн кини Мөккүөрдээх кэм туоһулара диэн гражданскай сэрии будулҕаныгар түбэспит үс ини-бии саха интеллигеннэрэ Отоороптор тустарынан кыттыгас документальнай кинигэтэ күн сирин көрбүтэ. Дириҥник ытыктыыр, сүгүрүйэр баһаатайбыт Татьяна Игнатьевна. Эйигин өрөспүүбүлүкэ, дойду араас муннуктарыгар олорор, эн айар-тутар, олоххо тапталыҥ өркөннүүр уотуттан кыым саҕыммыт үгүс көлүөнэ, 80 сааскын томточчу туолбуккунан уруйдуубут-айхаллыыбыт, пионердыы төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эн куруук чэгиэн сылдьаргар алгыспытын ыытабыт. Эн дружинан куруук бэлэммит, сырдыгы, үйэлээҕи тарҕатарга, куруук бэлэммит үлэҕэ, олоххо бастыырга. Күндү көрөөччүлөрүттэн биэриибит салҕанан баран иһэр ол курдук Хүрбэттэн тахса сыл устата Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгин оскуолатыгар пионер баһаатайынан үлэлээбит Кэлин оскуола, онтон нэһилиэк музейын тэрийбит Саха Республикатын үөрэҕин үтүөлээх үлэһитэ СССР, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Татьяна Игнатьевна Андросова биһиэхэ ыалдьыттыыр уонна кини иитиллээччилэрэ бастыҥ пионердар Иван Гаврильевич Неустроев уонна Лена Семеновна Луковцева. Татьяна Игнатьевна аҕыйах хонуктааҕыта диэн аҕуһан хааскын туолбуккунан титик истинник биһиги эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлээн турантан кэпсэтиибитин саҕалыаххайыҥ. Татьяна Игнатьевна, дьэ, оччотооҕу пионер сылларын ахтан-санаан аас эрэ, пожалуйста. Сэбиэскэй кэмҥэ үөрэнээччилэргэ октябренок, пионер, комсомол диэн оҕолору түмэр, тэрийэр наһаа үчүгэй тэрилтэлэр бааллара. Мин пионердарга сүүрбэттэн тахса сыл баһаатайынан үлэлээбитим. Онно урукку пионердар оттон бу нэһилиэк буоллун, оройуон, республика, Сэбиэскэй Союз, ону таһынан аан дойдуга буолар быһыыларга, майгыларга барыларыгар кыттыһан иһэллэр этэ. Оччолорго патриотическай иитии, интернациональнай иитии уонна үлэҕэ иитии күүскэ ыытыллара. Ол курдук урукку пионердар оттон күн бүгүҥҥэ дылы наһаа үчүгэйдик саныыллар урукку пионерскай сбордарын, костердарын, пионерскай ночевкаларын, походтарын, арааһынай күрэхтэһиилэргэ фестивалларга кыттыыларын, сайыҥҥы кэмҥэ үлэ сынньалаҥ лааҕырдарыгар үлэлээбиттэрин, дьэ ити курдук туох даҕаны урукку пионердар күн сололоро суох этэ. Олох бары үлэҕэ барытыгар кыттыһан иһэллэрэ. Онон оччолорго буоллаҕына оттон биһиги интернациональнай доҕордоһуу кулууба диэн тэрийбиппит. Ол үлэтэ диэн сүрдээх баһаам киэҥ Ленинскэй музей тэрийбиппит. Оннуттан хас пионердарым, хас пионерскай этэрээт бука бары кыттыһан иһэллэрэ. Онон кинилэр бүгүн ол кэмнэрин наһаа үчүгэйдик саныыллар. Онон 44. 44 сыл үлэлээбит устабар оҕолорбун кытары күн бүгүн алтыһа сылдьабын. Бүгүн кинилэр миэхэ көмөлөһөллөр, көмө тирэх буолаллар. Ол иһин оҕолорбор наһаа улаханнык махтанабын. Уонна түгэнинэн туһанан Саха сирин пионердарын бу Саха сирин пионерията 95 сылынан уонна бу өйүүн буолар пионерскай тэрилтэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Хэп, онтон де Иван Гаврильевич кылгастык, отой кылгастык пионердаабы кэмҥэҥҥиттэн түгэннэ ахтан ааһыан. Мин пионердаабы кэммиттэн хаамай чаҕылхай түгэним өйдөөн хаалбытым. Бу үөрэхпэр үчүгэй буоламмын уонна этэрээт эбитин председателэ буоламмын Татьяна Игнатьевналаах бүтүн Хойустааҕы Орленок пионерскай лааҕырга ыыппыттара. Онно Союз бары республикаларыттан бастыҥ пионердары кытта алтыспыппын билигин наһаа үчүгэйдик саныыбын. Уонна Игнатьевна эппитин курдук Баайаҕа оскуолатыгар араас элбэх тэрээһиннэр үрдээх үчүгэйдик ыытыллаллар этэ. Биһиги директорбыт сүүрбэһис үйэ чулуу педагога Иннокентий Михайлович салалтатынан бу оскуола үрдээх үчүгэйдик үлэлээн бэйэтин бириэмэтигэр инникилээн иһэр оскуола эбит кэнники санаан көрдөххө онно холобура бу интернациональнай доҕордоһуу кулуубун нөҥүө оҕолор араас дойдулары куораттары кытта хоруйсаллар этэ уонна биллиилээх дьоннору кытта баран көрсөллөр этэ ол курдук холобура нуучча биллиилээх хоруйааччыта Зоя Воскресенскаяны кытта баран иккитэ көрсүбүттэрэ. Бастакы сырыыга Лена Хэмэнэмнэ, иккис сырыыга Людмила Гаврильевна халалтатынан Ньургуһун оҕо үҥкүү ансамбла бараһдьыбыта. Дьэ, Лена Семеновна бириэмэ тыгым хаалла баһаалыста. Бу пионерия еха тугу биэрбитэй? Пионерия опсайынан бу билигин ханаан көрдөххө, бу биһи баайаҕабыт выпускниктара бары билигин олоххо наһаа патриот дьоннор. Патриотизм тыыныгар иитиллибит эбиппит, чахчы даҕаны. Ол курдук билигин бу дойдубут туһа диэн, дьоммут туһа диэн ким хайдах ханна үлэлииринэн ыраах да буол, чугас да буол, наһаа биһи бары чугаспыт. Бу барыта биһигини чахчы даҕаны бу пионер кэминээҕи ити түмсүүлэр да барыта ол түмүгэ бу Татьяна Игнатьевна курдук маннык биһи үчүгэй баһаатайдаах буоламмыт ол кэминээҕи үлэлиир кэмнэр бары учууталлар, иитээччилэр уонна чахчы даҕаны үлэҕэ наһаа бэриниилээх гына иитиллибит эбиппит биһи маннык иитээччилэрдээх буоламмыт уонна мин бу түгэнинэн туһанан эттэхпинэ Татьяна Игнатьевнаҕа наһаа улахан махталлаахпын мин эмиэ билигин иитээччи идэтигэр үлэлиибин олох Татьяна Игнатьевнаны хаһан баҕар бу билиҥээҥҥэ дылы наставнигым да курдук улаханыыбын куруук маннык аттыбар сылдьара наһаа үчүгэй махтал Дьэ бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Онно дьэ бу ыам ыйын 19 күнүгэр ото пионерия күнүнэн итиитик истинник эһигини эҕэрдэлиибит. Дьоллоох-соргулаах олоҕу баҕарабыт эһиэхэ. Күндү көрөөччүлэр билигин кылгас реклама тохтобул, ол кэнниттэн биһиги көрсүөхпүт, биһигинин бииргэ буолуҥ. Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгин орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ бэһис сылларын Кулуһун диэн пресс-киини тэрийэн үлэлэтэ айа тута сылдьаллар. Ол курдук бу кииҥҥэ хаһыат уонна телевидение диэҥҥэ арахсаннар оҕолор утумнаахтык дьарыктаналлар эбит. Ол курдук үөрэнээччилэр икки ыйга биирдэ оскуола хаһыатын таһаараллар итиэннэ видеоматериал киинэ устан араас күрэхтэргэ кытталлар. Кулуһун диэн ааттаммыт Сатаҕай орто оскуолатын пресс-киинэ суруналыыс буолуон баҕалаах оҕолору түмэ тардар. Бэһис сылларын пресс-киин чилиэттэрэ оскуола олоҕун хаһыат интернет нөҥүө сырдата кэпсии олороллор. Оскуола гуманитарнай хайысха учууталлара оҕолорго күүс-көмө, сүбэ-ама биэрэн көмөлөһөллөр. Сайынын киинэ лааҕырын тэрийэн оҕолор кылгас тэттик киинэлэри устарга үөрэммиттэр. Кинилэр бэйэлэрэ сатаан киинэ оҥорор, сатаан бу телестудия үлэтэ, уопсайынан журналист үлэтэ хайдах буоларын сүрдээҕин билэллэр уонна оҕолорбут бу информационнай технологияны үрдээҕин баһылаатылар диибит. Сатаан бэйэлэрэ бу ютубка тахсан туох угаллар, материал угаллар диэн баһаам диибин. Оҕолорбут буоллаҕына бастакы устуубутун биһи буоллаҕына лааҕыр тэрийбиппит. Биһи библиотекарьбыт Скрябина Христина Егоровна буоламмыт сайыҥҥы киинэ лааҕырын тэрийбиппит уонна проект оҥорбуппут «Внимание, мотор» диэн. Онтон саҕалааммыт оҕолорго опрос ыытаммыт, бу оҕолор бары киинэҕэ уһуллуохтарын баҕараллар эбит диэммит, бу маннык туохтааммыт бу туох киностудия кустук диэн тэрийбиппит. Оскуола онус кылааһын үөрэнээччитэ Лана Адамова Кулуһуҥҥа тэриллиэҕиттэн дьарыктанар. Лана Иэйии диэн рубриканы салайан оҕолор айбыт хоһооннорун хаһыакка бэлэмнээн таһаарар эбит. Биһи оскуолабытыгар аһаа элбэх, элбэх хоһоон киирэр оҕолортон. Ону төһө кыалларынан барытын бэчээттии сатыыбыт. Онто сорох киирбэтэхтэринэ аныгыскы маннык хаһыакка эмиэ хаалларабыт. Ордук ханнык темаларга оҕолор суруйаллар инна? Ордук таптал, саха маннык бэйэлэрин дойдуларын, төрөөбүт дойдуларын уонна ийэгин туһунан суруйаллар. Манна оҕолору кытта бииргэ маны түмсэн, кэпсэтэн суруйарбытын сөбүлүүбүн. Бары бииргэ оҥорбут үлэлиирбитин ордук астынабын. Уонна маны бэчээттэн тахсыбытын кэннэ результатын көрөрбүн сөбүлүүбүн. Онно оҕолор ону сөбүлээн ааҕалларын. Пресс-киин иһинэн үлэлиир Кустук телестудияҕа камеранан туттарга, монтажтыырга, видеоролик оҥорорго үөрэнэллэр. Маны барытын таҥан баран интернетка таһааран араас күрэхтэргэ кыттан ситиһиилэнэллэр. Телестудиябытыгар камералаахпыт, ман штатив, оннук камера, микрофоннаахпыт эмиэ уһулабыт. Биһиги телестудиябытыгар бу былырыыҥҥыттан оскуола сонуннарын таһаарбыппыт. Ол таһынан өссө биһиги оннук оннук киинэ, монта киинэни уһулабыт, монтажтыыбыт, видеороликтары игин. Аны ханна көрдөрөҕүт? Биһиги телестудиябытынан кыттыбыппыт республиканскай конкурска «Мое село» диэн видеоны ютубка таһааран кыттыбыппыт. Ол таһынан да өссө элбэх видеолардаахпыт. Оннукпутун интернетка, ютубка иһин таһарабыт. Салгыы кулуһуннар информационнай технологиялары баһылаан социальнай ситим нөҥүө бэйэлэрин үлэлэрин киэҥ араҥаҕа таһаарар баҕалаахтар. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Лилия Яковлева, Михаил Мшанов. Дойду чахчыларын туһунан биһиги корреспондеммыт София Наумова материалыгар көрүөҕүн. Саамай элбэх кырачаан Соҕуруу Кореяҕа күн сирин көрөр, нэдиэлэ күнүттэн ордук вторникка элбэх оҕо төрүүр. Аан дойду үрдүнэн хас сэттис секунда аайы саҥа киһи кэлэр. 20 оҕоттон биирэ эрэ быраас эппит күнүгэр күөх окко түһэр. Ийэтин саҥатын араас тыаһы саҥа төрөөбүт оҕо үһүс-төрдүс күнүттэн истэр буолар. 90 ыйдаах кырачаан күҥҥэ ортотунан 200 миэтэрэни сыыллар. Икки сааһыгар диэри уопсайа 105 километра сыыллыбыт буолуон сөп. Сиэркилэҕэ кырачаан бэйэтин биириттэн балтараа сааһыгар диэри биирдэ өйдөөн көрөр буолар. Түөрт саастаах оҕо күҥҥэ үс сүүскэ тиийэр ыйытыгы биэрэр кыахтаах. Оҕо өйө иккититтэн 11 сааһыгар диэри күүскэ сайдар. Кыратыттан сайыннардахха оҕо түөрт омук тылын холкутук баһылыан сөп. Аан дойдуга саамай элбэх оҕолоох киһинэн Марокко султана буолара биллэр. Саха сиригэр саамай элбэх оҕо 89 сыллар саҕаланыыларыгар кэнники 2014 сылга төрөөбүт. Сарсын ыам ыйын 16 күнүгэр аан дойду үрдүнэн музей күнэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Емельян Ярославскай аатынан Саха музейын сырдатар, үөрэтэр салаатын сэбиэдиссэйэр сэбиэдиссэйэ Саха Республикатын культуратын туйгуна Октябрина Петровна Максимова уонна бу музей методиһа Туяра Валентиновна Иванова. Дьэ бу музей күнүн бэлиэтээһин эһиги музейгытыгар хас сыллаахтан бэлиэтиигитий? Биһи музейбыт күнүн бэлиэтээһин үгэс быһыытынан сылын аайы ыытыллар. Ол курдук, уопсайынан бу дойдулар икки ардыларынааҕы музей күнэ 1977 сылтан ыам ыйыгар бэлиэтэнэр. Биһи музейбыт бу тэрээһини уонтан тақа сыл буолла ыыппыта. Уонна биһи нэһилиэнньэҕэ диэммит күнүскү өттүгэр бу музейный пикник диэн ааттаан ыытааччыбыт. Киэһээтин буоллаҕына эмиэ Ночь музея диэн ааттааммыт киэһээҥҥи программаны туспа ыытааччыбыт. Отон быйыл дьэ куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар туох саҥа программаны бэлэмнээтигитий? Биһиги бу театр сылыгар анаан сомоҕолоһуу уонна сайылык күнүгэр анаан музейный пикник диэн күнүскү өттүтүгэр программалаахпыт 12 чаастан 4 чааска диэри уонна Сэттэ чаастан киэһээҥҥи программабыт «Ночь музея» сэттэ чаастан 10 чааска диэри. Онтон дьэ бу олус интэриэһинэй сайылык диэн бырайыактаах эбиккит. Бу туһунан кылгастык аха. Быйылгы бу музейнай пикникпытын сайылык күнүгэр анаатыбыт. Ол курдук биһиги Ил Дархаммыт Айсен Николаев 2018 сылга ыам ыйын икки күнүгэр сайылык күнүн бэлиэтиир урааҥа таһаарбыта. Онон сиэттэрэми биһиги бу сайылык күнүгэр анаатыбыт. Бу күн биһиэхэ сайылык көһүү сиэрин-туомун көрдөрүөхтэрэ. Ону тэҥэ өбүгэлэрбит оонньуулара диэн оҕолорго бэһис кылаастан ахсыс кылааска дылы күрэх ыытыллыаҕа. Оҕолорго аналлаах оонньуулар, өссө мастер-класстар, быыстапкалар тэриллиэхтэрэ уонна тыа хаһаайыстыбатын продукциятыттан биһиэхэ эмиэ атыы быыстапката баар буолуоҕа. Онон биһи бу нэһилиэнньэни ыҥырабыт, кэлэн биһи бу сүрдээх интэриэһинэй, сэргэх тэрээһиммитигэр кэлэн кыттын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Баҕалаахтар бары кэлэллэр. Ол эбэтэр оскуола оҕолоро эмиэ кэлэн кытталлар. Баҕалаах барыта кэлэр. Биһи бу сайылык күнүн тоҕо бу Дьокуускай куоракка бу тэрийэбит диир буоллахха, Дьокуускайга олорор оҕо холобура сайылык диэн тылы үксэ билбэтэ буолуо. Ол иһин бу билиһиннэрэр сыалтан ыччакка, оҕоҕо билиһиннэрээрибит бу маннык сиэр-туом көрдөрүүтүн сайылыкка көһүү диэни бу көрдөрөөрүбүт маннык тэрийдибит сыаллаах. Өбүгэлэрбит оонньууларыгар эмиэ оттон оҕолор, уолаттар да киирэн манна күүстэрин-уохтарын бэйэлэрэ боруобаланыахтара буоллаҕа дии. Өссө биирдэ санатыахха, хастан ханна? Ыам ыйын 16 күнүгэр Емельян Ярославскай аатынан Саха музейыгар күнүскү программабыт музейный пикник 12 чаастан 4 чааска диэри, онтон киэһэҥҥи программабыт Ночь музея 7 чаастан 10 чааска диэри. Элбэх дьон интэриэһин кутун-сүрүн таппыт интэриэһиргэтэр бу Ночь музей диэн эмиэ хас сылын аайы ыытыллар тэрээһин. Манна музей толору дьонунан сэргэнэн туолааччы. Бу быйылгы Ночь музея эһиэхэ туох туох тугу бэлэмнээтигитий? Урут шоу хабааннаах ыытар буоллахпытына, быйыл академическай лекцияларынан программабытын толордубут. Кимнээх кыттыахтара кэпсиэххэ? Биһиги бэйэбит сотрудниктарбыт сахабыт биллэр археолога Василий Попов, фонда үлэһитэ Татьяна Старостина, отдел истории Сергей Слепцов биһи музейдарбыт сотрудниктара лекция ыытыахтара. Ону таһынан бу биһиги постоянно музей доҕотторо эмиэ лекция ыытыахтара. Ол курдук Александра Прокопьева, Екатерина Строгова, Дмитрий Михайлов уонна таҥаһы саха таҥаһын сэргээччилэргэ мастер-класс мастерская Анна Анна Анисимоваттан. Холобура бу мастер-класстар диэн суруттарын киириэхтэрин сөптөө эбэтэр заявка эрдэтинэ биэриэхтэрин наада да эбэтэр Заявканы эрдэттэн да ылабыт уонна кэлбит дьоннор эмиэ иһиммир көрөр буолар киирэннэр иһиммир кыттыыны ылаллар. Онон музей инники айар үлэтин туһунан көрөөччүлэргэ баһаалыста кэпсээ. Музей сүрдээх элбэх проегы оҥорор. Нэһилиэнньэҕэ бу оҕолортон саҕалаан улахан дьонугар тиийэ. Ол курдук биһиги музей уонна оҕолор диэн бырайыагынан бу программанан үлэлээбиппит хаһыс да сыла буолла. Уонна оттон биһи музейбытыгар туох оҕо төрөөбүт күнүн кэлэн ылааһын эмиэ оннук киирэн турар. Онон саҥа сүүрэн, онон төрөөбүт күннээхтэр баһаалыста кэлэн бэйэҕит манна музейга үөрэ-көтө музей истиэнэтигэр музей экспозицияларынан сылдьан, викториналарга кыттан, оҕону төрөөбүт күнүн сүрдээх сэргэхтик атааран барыахтара диэммит биһи маннык тэрээһиннэри ыытабыт. Оны дьэ бу сарсын аан дойду музей күнэ музей үлэһиттэрин баһаалыста эҕэрдэҕитин. Сөп түгэннэн туһанан мин республикабыт бары музейдарын үлэһиттэрин, коллегаларбытын бу сарсын буолаары турар Аан дойдулар икки ардыларынааҕы музейдар күннэринэн анал бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибит. Уонна айымньылаах үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ бу курдук бүгүн биһиэхэ кэлэн бу үтүө сарсыарда ыалдьыттаабыккытыгар ититик истиҥник махтанабыт, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт уонна сарсыҥҥы бу үөрүүлээх күнүнэн эмиэ эһигини эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиибит уонна көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл санатабыт. Ол курдук ыам ыйын 16 күнүгэр Күнүскү өттүгэр 12 чаастан саҕалаан 4 чааска диэри бу сайылык диэн ааттаах музейный пикник 2019 диэн саҥа программаҕа олус интэриэһинэй. Онон эһиги оҕолоргутун, сиэттэргитин ылаҥҥыт, илдьэ бараҥҥыт бу Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музейга астына дуһуйа саҥа бырайыагы көрүөххүтүн сөп, бэйэҕит оонньууларга, күрэстэргэ, викториналарга кыттыаххытын сөп. Уонна киэһэ сэттэ чаастан буоларын курдук Ночь музея музейга түүн. Аны оттон көрөөччүлэрбитигэр билигин кылгас рекламаҕа барарбыт туһунан биллэрэбит. Кылгас реклама тохтобул кэнниттэн биһиги биир идэлээхтэрбит саҥа күн биэрии нууччалыы таһаарытын көрүөххүт. Ону тэҥэттэн санатабыт, ааспыт бу неделя устата көстүбүт биэриилэр эһиги YouTube каналга көрүҥ, итиэннэ Утро НВК диэн суруйан бараҥҥыт аккаунтугар киирэн көрүөххүтүн сөп. Уонна WhatsApp-ыт ситимин нөҥүө киирбит илдьиттэри биһиги аҕыс чаас 30 мүнүүтэҕэ ааҕан тиэрдиэхпит, онон 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ ыытыҥ. Киирбит илдьиттэри хайаан даҕаны ааҕыахпыт. Аҕыс чаас 30 мүнүүтэҕэ саҥа күн биэри иккис түһүмэҕэр көрсүөхпүт. Үүммүт үтүө хассыырданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха национальнай көрдөрөр компания саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Эһигини кытары бүгүн Евгения Арьянова уонна Петр Кулаковскай. Өссө төгүл үтүө сарсыардан аттан биһиги Евгениялыын сарсыарда сэттэ чаастан тэҥҥэ сэрээккэлэһэн, кыратык тоҥон-хатан биһиги көрөөччүлэрбитигэр оттон быһа эфиргэ таһырдьаттан доҕордоһуу болуоссатыттан тахсыбыппыт. Онуттан көрбүт-истибит буолуохтааххыт. Үүнэр күннэргэ республикабытыгар бу сарсын Ньургуһун күнэ бэлиэтэнэр. Оттон Ньургуһун сибэккинээн төһө көрдүн быйыл айылҕаҕа төһөр? Быйыл көрөн, баран хаартыскаҕа түһэн, онотон олус элбэх ди быйыл. Онно маннык өлгөмнүк, онно маннык Олох көбүөр курдук тэлэһийэ үүммүт. Хайаан дииллэри били маннык элбэх бай буолар. Биир сиргэ хэп, ону били өлгөм үүнүүлээх айым буолуо диэн. Оннук оттон тускул бу хасырда эмиэ бэйэтин диэн иһитиннэрдэ өлгөм элбэх астаах, оҕуруот астаах, отоннордоох үтүө быйаҥ сайын буолуоҕа диэн билгэлиир. Оттон баскыһыанньаҕа хаамыы уонна чэбдигирдэр сүүрүү күнэ эбит. Онон сибиэһэ салгыҥа биһиги көрөөччүлэрбит сылдьыҥ, сарсыарда ити 6 чаас 30 мүнүүтэттэн саҕалаан араас сэрээккэлэр ытылаллар эбит. Хас сиринэн диэтэ? Аҕыс сиринэн, ол курдук Дьокуускай куорат болуоссаттарыгар, стадиоҥҥа, дьэ күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куорат олохтоохторо 6 чаас 30 мүнүүтэҕэ эһиги уһуктаҥҥыт эмиэ бу сибиэһэй салгыҥҥа тахсаҥҥыт доруобуйаҕытын чэбдигирдин диэн ыҥырабыт. Билигин аны күн-дьыл туругун истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 8-9, күнүһүн 10 градус сылаас. Илин эҥэр 8-13, күнүс 14-19, соҕуруу улуустарга 3-4, күнүс 8-14. Бүлүү бөлөх улуустарыгар биир түөрт күнүс 12 15, Өлөөнө ылын тардыытынан 5 градус тымныы 13 градус сылаас, күнүс 1 22. Арҕаа улуустарга 1 градус тымныы 8 градус сылаас, күнүс 7 22. Халыман диир улуустарыгар 9 11 градус тымныы, күнүс 5 градус тымныы 15 градус сылаас. Дьааҥыга 5-8, күнүс 4-1 градус тымныы туруоҕа, хотугулуур улуустарга 9-13, онно күнүс 5-11. Дьокуускайга сарсыарда 6 чааска температура 9 градус тымныы, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар сөкүүндэҕэ 2-7 метрэҕэ диэри тыаллаах, күнүскү температура 15-17 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү, дьылы кэтээн көрөөччүлэр билгэлээбиттэр. Дьэ, бүгүҥҥү күн-дьыл туруга итинник. Онтон Петр, дьэ күөххэ үктэнэрбит, самаан сайыммыт кэлэрэ олох чугаһаатар, чугаһаан иһэр. Өрүстэр эстэннэр, оттон көмүөл устар. Бу кэмҥэ өрүстэр, үрэхтэр быйаҥнаах ууларынан сири-дойдуну угуттууллар. Итини этэн туран, дьэ, ууга, хаарга сыһыанна өс хоһооннор төһө билэҕин? Отон наһаа уонунан буолбаттар, оттон аҕыйах аҕыйаҕы билэрим буолла. Көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ ханнык өс хоһооннор баалларын. Көрөн ааһыах. Ол курдук, өрүс долгуннаах, олох очурдаах. Өрүскэҕэр өрүскэ түһээйэххин. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ. Муус ураҕаһынан үүрбүт. Уруу ырааҕа, уу чугаһардук. Устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах. Уу диэбитэ хаар, хаар диэбитэ уу. Уу кыыһыгар дылы уурумсах, уруумсах. Ууну омурдубут курдук ньимиликээн олордо. Уутааҕар чуумпу, оттооҕор намыһах. Ыраас мууска ууран биэрдэ. Хаан урууну өрүс да уутунан сууйуллубат. Дьэ, аны билигин эйигиттэн ыйыталаһан көрүөм. Евгения, эн булка алка сыһыннаах, бу сиэргэ-туомҥа сыһыннаах өс хоһоонун, саха өс хоһоонун төһө билэҕиний? Отон иһин билэбин, ол курдук өттүк харалаах, илии тутуурдаах, көтөр өҥүнэн, киһи өйүнэн, көтөр кынаттаах көтөргө киһи дьолго ананар айыллыбыттар. Көҕөн көттөҕүнэ көппөх оргуйар, көҕөнү тутаары чөркөйтөн маппыт, кус түспэтэх уута суох, кус сүрэх. Бу курдук биһиги өбүгэлэрбит бэргэн этиилэрэ күн бүгүн оттон суолталарын сүтэрбэттэр. Биһиги биэриибит салгыы баран иһэр, ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун норуотун маастарыгар, элбэх оҕо ийэтигэр, эбээтигэр Маргарита Степановнаҕа биһиги корреспондеммыт Анна Васильева ыалдьыттыыр. Маргарита Степанова сааһырдым диэн олорон хаалбакка, аныгы олох тэтимин кытта тэҥҥэ хаамсар. Ол курдук, уруккаттан илдьэ сылдьар иискэ дьоҕурун сайыннара таарыйа, аҕыйах сыллааҕыта маастар-кылааска суруйтаран сылдьыбыт. Бу сарбынньахтаах саар былааты эмиэ маастар-кылааска үөрэтэннэр Маргарита Васильевна номнуо сакааска хаһы да ылан оҥорбут. Кини бу курдук улахан дьиэ кэргэн ийэтэ, эбэтэ билигин сөбүлүүр дьарыгын көмөтүнэн кыралаан да буоллар дохуот киллэринэр, оҕолоругар күүс-көмө буолар. 17 сылтан абаты Козлова Дария Семеновна аҕа мастер-класска сылдьыбытым. Ол кэнниттэн дьаһаҕалааммын бу халадаай хахлыы халадаай ырбаахылары, хаһыаччыктары тигэн тон наһаа үчүгэйдик үөрэтэр, ол кини киниэхэ үөрэнэммин дьэ бу халадаай таҥастары тон бу барыта дьиэтэ дьиэм дьонугар иҥин оҕолорбор, кыргыттарбар, сиэннэрбэр иҥин тигэттиим. Буктаах сон иҥин диэн дьоноолоох диэн быһаҕалыы тигиллэр хоннорго үөрэнэ сылдьабын. Оттон хоммун бүтэрэрим бүтэрдим. Аны билигин онтугайбар дьабакам хаалла, өттүгүм симэҕэ хаалла. Дьэ, ону син биир ол Дария Семеновнабар бара турабын. Маргарита Васильевна иис дьарыгын олоҕун тухары илдьэ сылдьарыгар кыра кыыһа Варя күһэйбит. Варя оҕо сааһыттан сыанаҕа ыллаабыт. Ол иһин оҕотун таҥыннараары 90 сылларга саха таҥаһа үөдүйэ илигинэ Маргарита сахалыы таҥаһы сөргүтэн, аныгылыы быһыылаах былааччыйалары тигэн барбыт. Билигин даҕаны республикаҕа биллэр хомуска оонньооччу Варвара Степанова Арчина ийэтин сылаас илиитинэн тикпит таҥастарын сыанаҕа даҕаны, күннээҕигэ даҕаны олус сөбүлээн кэтэр. Маргарита Васильевна күн бүгүн оҕолоругар улахан көмөтүнэн сахалыы таҥаһынан барыларын хааччыйыыта, ону тэҥэ дьоҕурун кыргыттарыгар иҥэрбитэ буолар. Холобур, Бүлүү улууһун Күүлэтигэр олорор улахан кыыһа Наталья ийэтиттэн утумнаабыт хатабылын сүрүн дьарык оҥостон соторутааҕыта дьоҕус тэрилтэ арыммыт. Улахан кыыһым буоллаана Бүлүүгэ баар. Ол кыыһым буоллаана бэйэтэ туох ИП туохтаан тэринэн эмиэ туох швейный цех курдук аһан оннук эмиэ чэ бэйэтин дэриэбинэтин иһигэр ол бу концертка аҥын концерт таҥастарыгар иҥин тигэр иҥинниир. Аны кэлэр күһүн оҕолору көҕүлээн Маргарита оҥоһуктарын бастакы айар быыстапкатын тэрийэр былааннаах. Ол курдук буолбатах. Билигин талбыт таҥаһым барыта баар, наадыйбытын наадыйбыккын баран ыллын даҕаны туох барыта баар. Аха, главное иискэ маннык хайыаххын хаҕалыахха эрэ наада диэбит курдук диэххэ сөп эбитэ. Бу курдук олох түргэн устуутун кэтээбэккэ, аралдьыйар сөбүлүүр дьарыктаах буолуу олох ирдэбилэ эбитин уонна үөрэнэр хаһан да хойут буолбатаҕын көрөн-истэн итэҕэйдибит. Саҥа күҥҥэ анаан Аня Васильева, Александр Слепцов, Дьокуускай. Дмитрий Спиридонов аатынан төрдүс нүөмэрдээх орто оскуола үөрэнээччилэрэ сыллата сиргэ-уокка сылдьарга үөрэтэр хабааннаах сынньалаҥҥа таһаараллар эбит. Бу туһунан кэлэр устууттан көрөн ааһыаҕыҥ. Дмитрий Спиридонов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи төрдүс нүөмэрдээх оскуола оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын айылҕаҕа сылдьыытын тэрийэргэ биир бастыҥ уопуттаах оскуоланан биллэр. Онон үөрэнээччилэр биллэн турар бу кэми олус кэтэһэллэр. Бу күннэргэ бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ салайааччыларын итиэннэ улахан кылаас оҕолорун кытта улуус киниттэн сатыы түгэхтэй алааһыгар сынньана таҕыстылар. Бүгүн күҥҥэ ойуурга сырыттыбыт. Икки отряд буолан араҕыстыбыт. Дьон ыраах баһадьырды. Бүгүн өр айаннааппыт ойуурга. Булбуппут. Дьоннорун бэргэһэлэрин маннык ылбыппыт манныкка. Отряд командирдарын автоматтарын ылбыппыт. База тыры жеппит, оны кыйыппыт. Сынньалаҥ сүрүн сыала-соруга оҕо хамаанданы оонньуутун бэйэ-бэйэтин кытта алтыһыытын тэрийии буолла. Кырачаан уолаттар икки хамаандаҕа арахсан, уруккулуу хаппыт сылгы сааҕынан барахсыыттан саҕалаан, аныгы лазертаг диэҥҥэ тиийэ оонньоотулар. Биһиги туохпут иин, пламмыт иин үчүгэй барыта. Барытын бу кумахтарга гыммыппыт. Онтон туоху лазер туохара оñооппут лазер така оñооппут онну шүйдө оñооппут. Ото буду было шүйдилер курдук этилер. Планнар тиийбэт кырады. Ону биһиги планынаммыт кыйдыбыт. Тактика надо шүйдө. Рефлекс. Рефлекс, ага. Оны шүйдө оñоотут. Бүгүн күнтэн дьэ туох хаҥаны биллиҥ, туохха үөрэнниҥ? Түшү, то айылҕа эдэр үчүгэй кылаана дьаргыйын үчүгэй осайынан айылҕа Отон үчүгэй маневрдааты тарары туох ынараны хавалары күстээх паялар этэ. Ону отон кыйбыппыт хайаан онньоо маневрдаан хайаан Оҕо сынньалаҥын тэрийии бэйэтэ туспа сыаллаах-соруктаах буолар. Оскуола энтузиаст учуутала Егор Ильин Аныгы технологиянан, телефонунан, компьютерынан үлүһүйэн, билиҥҥи кэм оҕото бэйэ-бэйэни кытта оонньууру, алтыһары умна быһыытыйбыт диэн маннык тэрээһиннэри элбэхтэ ыытар. Оҕо бэйэ-бэйэтин кытта бу тыыннаахтары буолбакка ити сибээһинэн, интернетинэн даҕаны сибээстэһэллэр. Ол эмиэ биир өрүтэ холобура оҕо бэйэ тыыннаах алтыһыыта аҕыйааһына. Мин холобура учуутал быһыытынан ону көрөбүн. Аҕыйааһына уонна улахан бөлөхтөргө сылдьар бэйэлэрин алтыһа үөрүйэхтэрин сүтэрэллэр эбит. Бу кэнники көлүөнэҕэ ити отой арылхайдык көстөр. Ол иһин элбэхтик оҕолору бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык оонньото сатыыбын. Оонньотооһуҥҥа кытары кыттыһыахха наада эбит. Оонньуу үөрүйэхтэрэ суох эбит. Боростуойдук эттэххэ, бу холобура эриэхэннээн хапытылгыһааҕынаан ити бырахсабыт отой хонургуу көрөллөр. Элбэх буолан оонньуу үөрүйэхтэрин аадьа сүтэрэн иһэллэр эбит оҕолор. Холобура билигин индивидуали оҕо индивидуальнай качествотын инһайыннарабыт гынан баран бөлөххө сыдьааһын эмиэ наада. Олус тыаҕа олорооруммут тыаттан тэйээр гынныбыт боростуойдук эттэххэ. Ол иһин бу дьиэ таһыгар да сыдьыахха эбиһээт ханнара ыраах бултуу инньэн буолбакка. Бу курдук кэлэн оонньоотуннар, чэйдэрин бээлэрэ өрүннүннэр. Чэбдик салгын айылҕа уһуктуута, тыллыыта, кутаа уот бэйэтэ ураты эйгэни биэрэллэр. Онтон улаатан эрэр уол оҕо уйулҕата, дууһата билигин маннык эйгэҕэ саамай наадыйар кэмэ. Маннык хабааннаах тэрээһиннэр оҕону бэйэтэ да билбэтинэн айылҕаҕа эрэ буолбакка, общественнай миэстэҕэ, дьон-сэргэ ортотугар сиэрдээхтик сылдьарга, түмсүүлээх буоларга үөрэтэллэр. Саҥа күҥҥэ анаан Үөһээ Бүлүүттэн Василена Федотова, Алексей Старостин. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиэхэ илдьиттэр киирэллэр. Ол курдук Таатта улууһун Дэбдиргэ нэһилиэгэр олорор бырааппытын Захаров Пантелеймон Романовыһы үбүлүөйдээх өтөрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, чугас дьонун тапталларыгар угуттанан уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн эдьиийин Галина ыыппыт. Биһиэхэ өссө киирэллэр. Саамай таптыыр, саамай таптыыр, сөбүлээн көрөр саҥа күн үлэһиттэрин барыларын үтүө үүммүт бэртээхэй бээтиниссэ күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит, ситиһиилээх үлэни баҕарабыт диэн эмиэ бу биир көрөөччүбүт ыыппыт. Бу курдук эһиги 8 94 279 22 62 нүмер нүмербитигэр оттон илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, нэһилиэккэ буола турар сонуннаргытын биһиэхэ ыытын. Аны билигин кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан саҥа күннэн чопчу үрэмэҕи час төрдөн 5 мүнүүтэ Дьокуускай куоракка оттон биһиэхэ манна үтүө сонуннарын оттон күн-дьыл туругун биһиэхэ удачныйтан ыыппыттар. Удачныйга дьэ хаар бөҕөтө эбит. Бу хаартыскалаан өссө түһэрин ыыппыттар дьиэлэриттэн көрүөҕүҥ эрэ. Дьон-сэргэ үлэтигэр тиэтэйэр, бу массыыналара барыта тимир көлөлөр эмиэ хаарынан бүрүллүбүт. Балай даҕаны эмиэ элбэх хаар түспүт баһылаах. Оттон күммүт-дьылбыт туруга араастыыр, күннэтэ һылыйан далар, тымныйан далар, ахсааттаах тыаллаах даҕаны. Аны билигин аан дойду чахчыларын туһунан биһиги корреспондеммыт Софья Наумова бэлэмнээбит сюжетын көрүөхпүт. Саамай элбэх кырачаан Соҕуруу Кореяҕа күн сирин көрөр. Нэдиэлэ күнүттэн ордук вторникка элбэх оҕо төрүүр. Аан дойду үрдүнэн хас сэттис сөкүүндэ аайы саҥа киһи кэлэр. 20 оҕоттон биирэ эрэ быраас эппит күнүгэр күөх окко түһэр. Ийэтин саҥатын араас тыаһы саҥа төрөөбүт оҕо үһүс-төрдүс күнүттэн истэр буолар. 90 ыйдаах кырачаан күҥҥэ ортотунан 200 миэтэрэни сыыллар. Икки сааһыгар диэри уопсайа 150 километры сыыллыбыт буолуон сөп. Сиэркилэҕэ кырачаан бэйэтин биириттэн балтараа сааһыгар диэри биирдэ өйдөөн көрөр буолар. Түөрт саастаах оҕо күҥҥэ үс сүүскэ тиийэр ыйытыгы биэрэр кыахтаах. Оҕо өйө иккититтэн 11 сааһыгар диэри күүскэ сайдар. Кыратыттан сайыннардахха оҕо түөрт омук тылын холкутук баһылыан сөп. Аан дойдуга саамай элбэх оҕолоох киһинэн Марокко султаана буолара биллэр. Саха сиригэр саамай элбэх оҕо 89 сыллар саҕаланыыларыгар кэнники 2014 сылга төрөөбүт. Миэхэ илдьиттэр киирэллэр үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо чуолаан Үөһээ Бүлүү Онхойун дьонугар-сэргэтигэр самаан сайын сааллан иһэринэн итии-истиҥ эҕэрдэ санаабыккыт сатаннын, толкуйдаабыккыт тобуллан истин диэн бары үчүгэйи, кэрэни баҕарабыт диэн эмиэ көрөөччүбүт эҕэрдэтин тиэрдэр. Ыам ыйын уон ахсыс күнүттэн 23 күнүгэр диэри күн-дьыл туруга хайдах туруоҕай? Бу туһунан Чурапчыттан Тускул билгэлиир. Табыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан, үтүө мааны сахам дьоно, ыам ыйын 14 күнүгэр Дьэримиэп даҕаны бэлиэтээбиппит. Бу күн сайыҥҥылыы сылаас күн турбута. Онон дьэ өлгөм сир астаах быйаҥнаах сайыны кэтэһэбит. Онтон бу субуотаҕар өрүлгэ Ньукуолуммут ардаҕа кэлиэҕэ. Ыам ыйын 18 күнүттэн 25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҕүҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу халлааммыт арый даҕаны үчүгэй туран баран бу кэлэр нэдиэлэҕэ хайдаар эмэттиэ курдук. Ол курдук холобура киин улуустарга күнүскү өттүгэр 14, 10 градус буолсу, онтон түүҥҥү өттүгэр 7, 3, онтон бэдиэнньиккэ 2 градуска тиийэ тымныйыык. Онтон дьэ бу сэрэдэ чэппиэр диэки, кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүнүн биир, күнүһүн алта, онтон күнүһүн 16 уонна киин улуустарга. Киин улуустарга билигин халлааммыт хайдах эрэ үчүгэй турар. Ол гынан баран эмискэ баҕайы бу субуотаттан өрөбүлтэн саҕалаан сөрүүкүүһүк. Ол курдук бэйдиэнньик күн түүнүн 2 градус тымныы, күнүһүн 10 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ түүнүн 1 градус, күнүһүн 16 градус сылаас буолар. Онтон чэппиэргэ түүнүн 6 уонна күнүһүн 20 градус сылаас буолар, онтон ыла сылыйбытынан барыаҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга эмиэ билигин сөрүүн соҕус турар, ол курдук түүнүн 3-5 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 7-6 градус сылаас буолар. Ол гынан баран дьэ бу бэнньиэнньиктэн түнтэн саҕалаан манна сылыйар. Түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус буолар, оттон күнүскүтүн 17-19 градуска тиийэ кэлэр чэппиэргэ дылы. Аны соҕуруу арҕаа улуустарбытыгар. Соҕуруу арҕаа улуустарга эмиэ билигин тымныйан аҕай турар. Ол курдук түүнүн 4 градуска 2 градуска тиийэ тымныы буолан турар. Онтон күнүскү өттүгэр 10-13 градус. Ол гынан баран дьэ бу вторниктан сэрэдэттэн саҕалаан манна эмиэ сылыйар. Түүҥҥү өттүгэр 7-5 градус, оттон күнүскүтүгэр 18-20 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө билигин буоллаҕына үчүгэй байхаллаан турар. Түүҥҥүтүгэр 4 градус сылаас, күнүһүн 14 градус. Ол гынан баран дьэ бу бэнидиэнньик эмиэ тымныйыаҕа, түүнүн 6, күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрдэ уонна чэппиэдиги түүнүн 6, 4 градус тымныы, күнүһүн 4, 13 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ билигин түүҥҥү өттүгэр үрдээн тымныйан турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүскүтүн 1 градус сылаас. Ол гынан баран сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 2-5 градус тымныы буолуоҕа. Онтон күнүһүн 12-15 градуска ылыаҕа. Онтон Халыман-Дигир улуустарыгар эмиэ температура билигин түүҥҥү өттүгэр 7-9 градуска тиийэ тымныйан турар, күнүскүтүн 4-3 градус тымныы. Ол гынан баран кэлэр сэрдэ уонна чэппиэдиги түүҥҥүтүн 5-2 градус тымныы, оттон күнүскүтүн 5, онтон 12 градуска ылыйар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар буолан температура билигин даҕаны такиннэргэ тымныы турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 14-12 градус тымныы, Күнүскүтүн 7-8 градус тымныы, онтон кэлэр сэрдэ чэппиэдиги түүҥҥүтүн 11-9 градус тымныы, күнүскүтүн 1-3 градус тымныы буолуоҕа. Аны күөххэ үктэннибит, аҕыйах хонугунан Ньукуолуммутун бэлиэтиэхпит. Самаан сайыммыт эргиллэн кэллэ. Өлгөм, быйаҥнаах сайын эргиллэн кэлбитинэн эҕэрдэ буоллун. Күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Биһиэхэ WhatsApp-ытыгар эҕэрдэлэр киирэллэр саамай тутаах киһибитин, тапталаах эбээбитин Слепцова Оксана Петровнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, баҕа санаам барыта туоллун. оҕолорун, сиэннэрин Улахан Чыыстайтан, Дьокуускайтан Слепцовтар ыыппыттар. Күндү үтүө сарсыарданан Күндү балтыбытын Үөһээ Бүлүү Намыгар олорор кырачаан балтыбытын Айтаны биир сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Сахал мааһыны кытаанах доруобуйаны, дьоллоох оҕо сааһы, эҕэрдэни кытары оҥхойтон эдьиийдэрин ыыппыттар. Үтүө сарсыарданан Сиэммин Осипова Раданы Остров Сокровищ оҕо уһуйаанын иитиллээччитин сэттэ сааһын туолбутунан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Сүр үрдүгэр баар бары үчүгэйи, кэрэни баҕарабын диэбиттэр. Ити курдук оттон эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ кыттыһабыт, эмиэ итииҥ-истиҥ эҕэрдэлэрбитин тиэрдэбит. Онтон ыам ыйын 19 күнүгэр Пионер күнүн бэлиэтиэхпит. Бу күнү көрсө Банаарда бастакы баһаатай диэн Моника Попова бэлэмнээбит матырыйаалын көрөн ааһыаҕын. Мин харахпар көстөллөр, кэккэлээн турар оҕолор, түөстэригэр тыыннаах курдук хаалтыстара мөхсөннөр. Умнубаппын кинилэри эрэллээх, киҥнээх дьүһүннэрин, дойдуга күүстээх тапталынан сырдыыр кэрэ мөссүөннэрин. Дружина, равняйсь, смирно, дружинное знамя внести. Старший пионер баһаатай ити тыллары этээтин кытта горун сытыы үрдүк чугдаархай тыаһа, Ону кытары даҕаһа барабаан охсуллар күүстээх ньиргиэрэ кыһыл хаалтыстаах бүтүн дружина үрдүнэн сатараан, көбүс көнөтүк туттан турар бэйэбитин өссө күүскэ чиккэс гыннаран, сүүһүнэн оҕо чиэс биэрэн, илиилэрэ биир тэҥҥэ күөрэс гынар. Кыракый сүрэхтэрбит күүскэ да күүскэ бүллүгүр-бүллүгүр тэбэллэр. Ол долгуйуубут түөспүтүгэр бааммыт аалай өҥнөөх халтыстарбытыгар кытта бэриллибиккэ дылы буолан, кинилэр ыам ыйынааҕы тыал хоту ханна эрэ, үрдүккэ, сандаарар чыпчаалга ыҥырар төһүү сүрэхтии тыыннаах курдук долгуһуйа хамсыыллар. Оччотооҕу пионер диэн ааттанар бастыҥ үөрэнээччилэр түмсүүлэрэ дойду модун кыаҕар, сырдык инникитигэр халбаҥнаабат эрэллээх, итэҕэллээх буоламмыт, СССР диэн ааттанар киэҥ нэлэмэн дойдубутун ураты күүстээхтик таптыырбыт, дойдуга туһаны аҕалар үтүө киһи буоларга утумнаахтык бэлэмнэнэрбит, саамай сүрүнэ, дойдубут туһугар хорсун быһыыны оҥорорго ис турукпутунан куруук бэлэм этибит. Оттон ол турукка биһигини сирдииллэрэ, үөрэнээччилэр түмсүүлэрэ, пионерия уонна комсомол. Татьяна Игнатьевна Андросова олоххо оннук үтүө кэрэ аналы чиэстээхтик толорбут уонна күн бүгүҥҥэ диэри урукку пионердарыгар толоро сылдьар дьоннортон биирдэстэрэ, баһаатай. Ол аата инникигэ сирдээччи диэн чулуу мургун киһи буолар. Баһаатай өрүү эдэр, өрүү сэргэх, эрчимнээх, өрүү саҥа санааларынан умайа, көҕүлүү сылдьар. Кини хорсун, кини күүстээх, кини сырдык, кини ыраас, кини бэйэтэ дьикти кэрэ оҕо саас. Күн бүгүн биһиги эдэрчититтэн сэттэ уончатыгар диэри саастаах дьон баһаатайбыт Татьяна Игнатьевна аттыбытыгар баарын, уруккутунуу өрүү холобур буола сылдьарын дьылҕабыт үтүө бэлэҕинэн ааҕабыт уонна киэн туттабыт кининэн, киһи киэнэ кэрэтинэн. Ол курдук кини төһө да сааһырдар, история омоох суолларын көрдүүр-чинчийэр үлэтин кыратык да тохтоппокко сылдьар. Татьяна Игнатьевна таһаарбыт, таһаарсыбыт кинигэлэрэ нэһилиэк, улуус, өрөспүүбүлүкэ ааҕааччыларын чугас долбуурга ууруна сылдьар кинигэлэрэ. Быйыл күһүн кини мөккүөрдээх кэм туоһулара диэн гражданскай сэрии будулҕаныгар түбэспит үс ини-бии саха интеллигеннэрэ Отоороптор тустарынан кыттыгас документальнай кинигэтэ күн сирин көрбүтэ. Дириҥник ытыктыыр, сүгүрүйэр баһаатайбыт Татьяна Игнатьевна. Эйигин өрөспүүбүлүкэ, дойду араас муннуктарыгар олорор, эн айар-тутар, олоххо тапталыҥ өркөннүүр уутуттан кыым саҕаммыт үгүс көлүөнэ 80 сааскын томточчу туолбуккунан уруйдуубут-айхаллыыбыт, пионердыы төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эн куруук чэгиэн сылдьаргар алгыспытын ыытабыт. Эн дружинан куруук бэлэммит, сырдыгы үйэлээҕи тарҕатарга, куруук бэлэммит үлэҕэ, олоххо бастыырга. Биһиги көрөөччүбүт Мэҥэ Хаҥаластан Аллараа Бэстээх хайатыттан дьэ бу өрүс устарын устан ыыппыт, көрөн аһарыаҕын. Видеоҕа устан ыыппыт. Видеоҕа устан ыыппыт. Ыы, бу мыраантан үөһэттэн ыыппыт. Хамсаабыт бу. Ээ, өссө сылдьаллар эбит. Привет диэрдэллэр. Аха, махтал көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук эһиги нэһилиэккитигэр буола турар сонуннаргытын хайаан да биһиэхэ ыытар буолаарын. Биэрибитин салгыаҥ оттон Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгин орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ номнуо бэһис сылларын Кулуһун диэн пресс-киин тэрийэн үлэлэтэ сылдьаллар. Бу пресс-киин иитинэн оҕолор хаһыы телевидение диэҥҥэ арахсан баҕалаах өттүлэрэ утумнаахтык бэйэлэрин тириһиргиир дьыалаларын дьарыктаналлар эбит. Бу туһунан кэлэр устууттан көрөн ааһыаҕыҥ. Кулуһун диэн ааттаммыт Сатаҕай орто оскуолатын пресс-киинэ суруналыыс буолуон баҕалаах оҕолору түмэ тардар. Бэһис сылларын пресс-киин чилиэттэрэ оскуола олоҕун хаһыат интернет нөҥүө сырдата кэпсии олороллор. Оскуола гуманитарнай хайысха учууталлара оҕолорго күүс-көмө, сүбэ-ама биэрэн көмөлөһөллөр. Сайынын киинэ лааҕырын тэрийэн оҕолор кылгас тэттик киинэлэри устарга үөрэммиттэр. Кинилэр бэйэлэрэ сатаан киинэ оҥорор, сатаан бу телестудия үлэтэ, уопсайынан журналист үлэтэ хайдах буоларын сүрдээҕин билэллэр уонна оҕолорбут бу информационнай технологияны үрдээҕин баһылаатылар диибит. Сатаан бэйэлэрэ бу ютубка тахсан туох угаллар, материал угаллар диэн баһаам диибин. Оҕолорбут буоллаҕына бастакы устуубутун биһи буоллаҕына лааҕыр тэрийбиппит. Биһи библиотекарьбыт Скрябина Христина Егоровна буоламмыт сайыҥҥы киинэ лааҕырын тэрийбиппит уонна проект оҥорбуппут «Внимание, мотор» диэн. Онтон саҕалааммыт оҕолорго опрос ыытаммыт, бу оҕолор бары киинэ оһоллуохтарын баҕараллар эбит диэммит, бу маннык туохтааммыт бу туох киностудия кустук диэн тэрийбиппит. Оскуола онус кылааһын үөрэнээччитэ Лана Адамова кулуһуҥҥа тэриллиэҕиттэн дьарыктанар. Лана Иэйиигин рубриканы салайан оҕолор айбыт хоһооннорун хаһыакка бэлэмнээн таһаарар эбит. Биһи оскуолабытыгар аһаа элбэх элбэх хоһоон киирэр оҕолортон. Ону төһө кыалларынан барытын бэчээттии сатыыбыт. Онто сорох киирбэтэхтэринэ аныгыскы маннык хаһыакка эмиэ хаалларабыт. Ордук ханнык темаларга оҕолор суруйаллар эмне? Ордук таптал, саха маннык бэйэлэрин дойдуларын, төрөөбүт дойдуларын уонна ийэгин туһунан суруйаллар. Манна оҕолору кытта бииргэ маны түмсэн, кэпсэттэн суруйарбытын сөбүлүүбүн. Бары бииргэ оҥорбут үлэлиирбитин ордук астынабын. Уонна маны бэчээттэн тахсыбытын кэннэ результатын көрөрбүн сөбүлүүбүн. Онно оҕолор ону сөбүлээн ааҕалларын. Пресс-киин иһинэн үлэлиир Кустук телестудияҕа камеранан туттарга, монтажтыырга, видеоролик оҥорорго үөрэнэллэр. Маны барытын таҥан баран интернетка таһааран араас күрэхтэргэ кыттан ситиһиилэнэллэр. Телестудиябытыгар камералаахпыт, ман штатив, оннук камера, микрофоннаахпыт эмиэ. Уһулабыт. Биһиги телестудиябытыгар бу былырыыҥҥыттан оскуола сонуннарын таһаарбыппыт. Ол таһынан өссө биһиги оннук оннук киинэ, монта киинэни уһулабыт, монтажтыыбыт, видеороликтары игин. Ону ханна көрдөрөҕүт? Биһиги телестудиябытынан кыттыбыппыт республиканскай конкурска «Мое село» диэн видеоны ютубка таһааран кыттыбыппыт. Ол таһынан да өссө элбэх видеолардаахпыт. Оннукпутун интернетка, ютубка иһин таһарабыт. Салгыы кулуһуннар информационнай технологиялары баһылаан социальнай ситим нөҥүө бэйэлэрин үлэлэрин киэҥ араҥаҕа таһаарар баҕалаахтар. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Лилия Яковлева, Михаил Мшанов. Дьэ бу курдук оттон пресс-киин бу оскуола оҕолорго орто кыах биэрэр буоллаҕа дии уонна биһиги инники кэскиллэрбит суруналыыстар үүнэн тахсыахтара диэн эрэнэбит уонна эһигини миттин биһиги кэккэбитигэр күүтэбит диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ эҕэрдэ киирэр Ньурбаҕа олорор кырдьаҕас суоппары биэһин сыл устата суоппардаабыт күтүөппүтүн Кузьмин Николай Николаевич төрөөбүт күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлииллэр. Бүгүн оттон нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ буолар. Бу нэдиэлэ устата биһиги оттон Евгениялыын көрөөччүлэрбитигэр анаан үгүс элбэх ыалдьыттары кытта билиһиннэрдибит. Итиэннэ атах тэпсэн олорон араас манна кэлбит ыалдьыттарбытын кытары ирэ-хоро сэһэргэһэн, итиэннэ араас локацияттан, сиртэн-уоттан оттон биһиги быһа эфиргэ тахсаһарыбыт. Хассын биһиги биир идэлээхтэрбит Алена Антонова уонна Михаил Сергеевы кытары суббота сарсыардатын эмиэ бииргэ көрсөөрүҥ, онон бу нэдиэлэ устата биһигини кытары бииргэ буолбут көрөөччүлэрбитигэр махтал буолуохтун. Онон билигин айылҕаҕа тахсар кэм сылыйан бары айылҕаҕа барыахтара. Онон баһаалыста бу айылҕаҕа сылдьыбыккытын кэннэ бэйэҕит кэнтэн хомунар буолан айылҕабытын харыстыаҕын. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.